La pluie s'abattait sur les ruelles pavées de Barcelone comme une sentence divine. Et Coralie, trempée jusqu'aux os, sentit son cœur se serrer à la vue de la silhouette affalée sur le seuil de son appartement. Putain! Qu'est-ce que tu fous là? Toi! Lâcha-t-elle d'une voix rauque, les clés tremblant dans sa main. Son beau-frère, ce grand dadais hétéro qu'elle avait toujours toisé avec un mélange de pitié et d'agacement, leva vers elle un regard brisé. Ses yeux rougis par l'alcool et les larmes. Ta sœur m'a viré. Coralie. J'ai nulle part où aller. Coralie hésita une fraction de seconde. Ce temps suspendu où le monde entier sembla retenir son souffle. Elle, la lesbienne fière et indépendante qui avait fui Paris pour les embruns catalans 5 ans plus tôt, n'avait jamais imaginé que son beau-frère, ce reliquat hétéronormé de sa famille dysfonctionnelle, franchirait un jour le seuil de son sanctuaire. Mais la pluie redoubla. Et avec elle, une vague de compassion qu'elle maudit intérieurement. Entre, marmonna-t-elle en poussant la porte. Mais c'est temporaire. Pas de conneries. L'appartement de Coralie, niché dans le quartier gothique, était un havre de désordre organisé, des toiles inachevées entassées contre les murs. Elle était artiste, peignant des nus féminins aux courbes fluides et aux regards hantés. Des livres de Simone de Beauvoir et de Marguerite Duras empilés sur une table bancale. Et l'odeur persistante de jasmin provenant d'une bougie éteinte. Elle jeta son manteau dégoulinant sur une chaise et alluma la lumière tamisée, révélant les traits tirés de son beau-frère, Antoine. 38 ans. Ingénieur en mécanique ratée. Avec sa barbe naissante et son t-shirt froissé arborant le logo d'un club de foot français. Il s'effondra sur le canapé, les épaules voûtées, comme un arbre fendu par la tempête. Raconte, ordonna Coralie en lui tendant un verre d'eau, pas d'alcool. Pas ce soir. Antoine but une gorgée, puis déversa tout, le licenciement, les dettes, les disputes interminables avec sa sœur, Élise, qu'il avait surpris avec une collègue au bureau. Elle m'a traité de porc, de traître. Et maintenant, je suis à la rue. En Espagne, parce que j'ai tout plaqué pour ce boulot bidon à Tarragone. Coralie écouta, les bras croisés, son esprit vagabondant vers Lucie. Lucie. Sa Lucie. Avec qui elle partageait ses nuits volées depuis 6 mois. Ses promenades main dans la main le long de la Rambla. Ignorant les regards en coin des passants conservateurs. Lucie. Graphiste freelance. 32 ans. Blonde aux yeux noisettes. Qui transformait chaque baiser en poème vivant. Comment allait-elle réagir à cette intrusion masculine dans leur bulle? Le lendemain matin, le soleil perça les volets comme un intrus bienvenu. Coralie se réveilla avec le goût amer du café trop fort et le bruit de ronflements en provenance du salon. Antoine dormait encore, un bras pendant mollement. Elle attrapa son téléphone, un message de Lucie. Ma chérie. Dîner ce soir? J'ai une surprise. Et porte cette robe rouge qui te va si bien. Un sourire illumina le visage de Coralie, effaçant momentanément l'irritation de la veille. Elle répondit, oui. Mais. Complication familiale. Je t'explique. La journée s'étira en un balai précaire. Coralie descendit au marché de la Boqueria, achetant des tomates mûres, du chorizo et des olives noires, se perdant dans la cacophonie des vendeurs. Elle repensait à son arrivée à Barcelone, fuyant l'étouffement familial après avoir avoué son homosexualité à Élise. Sa sœur, si droite, si hétéro, avait pleuré des nuits entières, mais finit par l'accepter du moins en surface. Et voilà qu'Antoine, le pilier macho de cette union fragile,
squattait son espace. De retour, elle trouva Antoine debout, torse nu, en train de fouiller son frigo. Et c'est pas un hôtel ici, s'exclama-t-elle. Il se tourna. Penaud. Désolé. J'ai faim. Écoute. Coralie. Je sais qu'on n'a jamais été proches. Tu me prends pour un beauf? Et t'as raison. Mais. Merci. Vraiment. Un silence s'installa. Chargé d'une vulnérabilité inattendue. Pour la première fois, Coralie vit l'homme derrière le stéréotype, un gamin perdu, cherchant son chemin dans un monde qui l'avait broyé. Elle soupira. Prépare le déjeuner. Alors. Et raconte-moi ce que tu vas faire pour te sortir de là. L'après-midi. Alors qu'Antoine sirotait un café en cherchant des annonces d'emploi sur son laptop usé, Coralie s'enferma dans son atelier. Ses pinceaux dansaient sur la toile, traçant les contours d'une femme aux lèvres entr'ouvertes, inspirée par Lucie. Chaque coup de couleur était une caresse, le rouge des joues, le bleu profond des yeux. Elle perdit la notion du temps, jusqu'à ce que la sonnette retentisse. Lucie. Son cœur bondit. Elle ouvrit la porte. Et là, dans l'encadrement, Lucie rayonnante, un bouquet de lavande à la main, un clin d'œil à la Provence qu'elles aimaient tant. Surprise, murmura-t-elle, avant de l'embrasser fougueusement, ignorant le monde. Mais le baiser fut interrompu par un toussautement maladroit. Antoine, figé dans le couloir, les yeux écarquillés. Salut, bredouilla-t-il. Lucie se recula, rougissante mais pas honteuse. Coralie, sentant la tension monter, fit les présentations. Lucie. Mon amour. Antoine. Mon beau-frère en galère. Lucie, avec son tact habituel, sourit largement. Enchantée. Besoin d'un coup de main pour un CV? Je suis douée en design. Antoine, encore sous le choc, hocha la tête. Le dîner se déroula dans une atmosphère survoltée, rire forcé autour de la paella improvisée. Anecdotes sur Paris pour détendre l'air. Mais sous la table, la main de Lucie sur la cuisse de Coralie était un ancrage. Un rappel que cet intrus ne briserait pas leur lien. La nuit tomba, lourde de secrets. Antoine s'installa sur le canapé avec un matelas gonflable, tandis que Coralie et Lucie se glissèrent dans la chambre exiguë. Il est mignon. Dans le genre chiot battu, chuchota Lucie en se levant contre elle. Mais toi, raconte, qu'est-ce que ça cache? Coralie haussa les épaules, effleurant du bout des doigts la courbe de son épaule. Rien de bon. J'en ai peur. Mais avec toi, je surmonte tout. Leurs corps s'entrelacèrent, lents et tendres, dans une danse qui effaçait les ombres du jour. Dehors, Barcelone murmurait ses complaintes flamenco. Et pour un instant, le monde fut parfait. Pourtant, au cœur de la nuit, un bruit sourtira Coralie du sommeil. Elle se redressa, le cœur battant. Dans le salon, Antoine, assis par terre, pleurait en silence. Un vieux polaroid à la main, Élise, radieuse, lors de leur mariage. La vue de cette photo, ce fantôme hétéro qui hantait encore sa sœur, raviva en Coralie une colère ancienne. Elle s'approcha, posa une main sur son épaule. Laisse-la partir, Antoine. Ou tu nous noieras tous.
Il leva les yeux. Et dans ce regard, elle vit non seulement la douleur, mais une étincelle de quelque chose de plus profond, de plus dangereux, la jalousie. Peut-être. Ou le désir de possession. Les jours suivants s'enchaînèrent comme une toile tissée de fils invisibles. Antoine trouva un intérim dans une usine de Tarragone. Rentrant tard, épuisé mais reconnaissant. Il aidait aux tâches ménagères vaisselle, courses, se transformant en colocataire improbable. Lucie, curieuse, revenait souvent. Et les trois formaient un trio bancal, dîners animés où Antoine racontait des blagues nulles sur le foot. Lucie esquissait des croquis humoristiques de lui en super-héros raté. Et Coralie observait. Mi-amusée, mi-méfiante. Mais sous cette surface lisse, des fissures apparaissaient. Antoine surprit une fois Coralie et Lucie en train de s'embrasser dans la cuisine. Et au lieu de détourner le regard, il resta figé. Fasciné. Vous êtes si belles ensemble, murmura-t-il plus tard à Coralie. J'envie ça. Élise et moi. On n'a jamais eu ça. Ces mots, innocents en surface, semèrent le doute. Coralie, habituée aux jugements familiaux, se raidit. Était-ce de la curiosité sincère? Ou le début d'une intrusion? Lucie, plus optimiste, balaya l'inquiétude, il est perdu. C'est tout. Laisse-le guérir. Mais Coralie sentait le vent tourner. Un soir, alors qu'elle marchait le long de la plage de la Barceloneta, les vagues léchant leurs pieds nus, elle confia, j'ai peur qu'il nous change. Lucie. Qu'il ramène le monde hétéro que j'ai fui. Lucie s'arrêta. La prit dans ses bras. Jamais. Nous sommes plus fortes. Leur baiser, salé par la mer, fut un serment. Pourtant, le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. Une semaine plus tard, un appel d'Élise, Antoine est avec toi? Il ne répond pas. Et j'ai besoin de lui parler. Coralie raccrocha. Le ventre noué. La tempête approchait. Et avec elle, les secrets qui liraient leur vie dans un nœud gordien. Le téléphone vibra encore dans la poche de Coralie alors qu'elle rentrait du marché. Les sacs chargés de figues et de fromage Manchego. Élise insistait. Sa voix dans le répondeur un mélange de reproche et de désespoir, dis-lui que je regrette. Que c'était une erreur. Coralie effaça le message. Le cœur serré par une colère familière. Sa sœur. Cette ombre de leur enfance parisienne. Avec ses idéaux bourgeois et ses compromis hétéros. Avait toujours été le rempart entre elle et le monde. Mais maintenant, Élise implorait. Et Antoine, ignorant tout, cuisinait un gazpacho dans la cuisine exiguë, sifflotant un air de Charles Aznavour qu'il massacrait joyeusement. C'était qui, demanda-t-il en versant le mélange rougeoyant dans des bols. Coralie hésita, pesant le pour et le contre. La vérité risquait de le briser à nouveau, le mensonge, d'empoisonner l'air déjà chargé. Personne d'important? Mentit-elle. Une cliente pour une toile. Antoine haussa les épaules, mais ses yeux trahirent une lueur de suspicion. Depuis son arrivée, il avait développé une acuité inattendue, comme si la précarité affinait ses sens. Il posa le bol devant elle. Mange. Et merci encore pour tout. Sans toi, je serais sous un pont de la Rambla. Lucie arriva peu après, apportant une bouteille de cava rosée et un éclat de rire qui dissipa les nuages.
Elle embrassa Coralie sur le pas de la porte. Un baiser léger mais possessif. Puis salua Antoine d'une tape amicale sur l'épaule. Alors? Le roi du gazpacho? J'espère que c'est épicé. Le repas se déroula en un rituel naissant, Antoine racontant ses journées d'usine. Les machines ronronnantes et les collègues catalans bourrus, Lucie partageant ses derniers projets. Des affiches pour un festival queer à Sitges, Coralie. Plus silencieuse. Peignant mentalement les scènes qui se déroulaient sous ses yeux. Cette harmonie fragile la terrifiait autant qu'elle l'émouvait un tableau vivant. Précaire comme un croquis au fusain. Mais la nuit. Quand Antoine s'endormit. Coralie et Lucie se glissèrent sur le balcon minuscule. Surplombant les toits gothiques baignés de lune. Barcelone bruissait en contrebas. Un mélange de guitare flamenco et de rire d'ivrogne. Élise a appelé. Avoua enfin Coralie. Sa voix un murmure contre l'oreille de Lucie. Elle veut le récupérer. Lucie se raidit légèrement. Puis caressa sa nuque. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? La question la frappa comme une lame. Qu'est-ce qu'elle voulait? Vraiment? Protéger Antoine de sa propre faiblesse? Sauver sa sœur d'un amour toxique? Ou simplement préserver ce cocon qu'elles avaient tissé à trois? Malgré l'absurdité? Je veux qu'on reste nous. Répondit-elle. Les larmes aux yeux. Toi et moi. Contre le monde. Lucie l'embrassa alors. Profondément. Leurs corps pressés contre la rambarde. Le vent marin fouettant leurs cheveux. Ce baiser était une ancre. Un rempart contre l'incertitude. Mais au matin, la réalité reprit ses droits. Antoine, enfilant sa veste pour l'usine, trouva le Polaroid glissé sous son oreiller, Élise souriante. Éternelle. Il le serra contre son cœur. Et Coralie, l'observant depuis la porte de la chambre, sentit un pincement au ventre. Était-ce de la pitié? Ou le début d'une empathie dangereuse? Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon d'eau amère. Antoine se stabilisa, un salaire modeste. Des amis au bar du coin. Même une sortie au stade Canou où il invita Coralie qui déclina poliment. Préférant une expo d'art contemporain avec Lucie. Elles passèrent l'après-midi dans une galerie de l'Exemple. Admirant des sculptures abstraites évoquant des corps enlacés. Des formes féminines entrelacées dans une danse éternelle. Ça me rappelle nous. Murmura Lucie. Son doigt traçant la courbe d'une hanche de marbre. Indestructible. Coralie rit. Mais intérieurement, le doute grandissait. Antoine changeait, il posait des questions sur leur relation. Curieuse mais insistante. Comment vous avez su? Vous savez. L'amour comme ça? Un soir. Autour d'une sangria maison. Il avoua, Élise et moi. C'était du feu de paille. Passion. Puis cendre. Vous. C'est différent. Profond. Lucie. Toujours la médiatrice. Répondit avec grâce, c'est l'authenticité. Antoine. Accepter qui on est. Sans masque. Il hocha la tête. Mais ses yeux s'attardèrent un peu trop sur Coralie. Qui se sentit exposée. Comme une toile nue sous le regard du public. Cette nuit-là. Levée contre Lucie. Elle murmura, il nous envie. Et ça me fait peur. Lucie. Endormie. Ne répondit pas. Mais son souffle régulier était un baume. Le point de rupture survint un vendredi pluvieux. Comme un écho du premier soir. Coralie rentra tôt d'une séance de modèles vivants. Trempée et inspirée. Pour trouver l'appartement vide. Une note sur la table,
sortie avec des potes de l'usine. Rentrée tard. Bisous. Ah. Elle haussa les épaules. Prépara un bain pour Lucie, qui devait arriver. Mais à 22h, le téléphone sonna, Élise. En pleurs. Il est tout? J'ai pris un vol pour Barcelone. Je dois le voir. Coralie. Prise au dépourvu. Balbutia une adresse approximative, le bar El Xampagnay. Un repère de vermouth et de tapas. Viens pas ici. Élise. C'est pas une bonne idée. Trop tard. 1 heure plus tard. La sonnette hurla. Coralie ouvrit. Et là. Élise, sa sœur. Pâle et défaite. Valise à la main. Les yeux rougis par le voyage et les regrets. Où est-il, implora-t-elle. Coralie la fit entrer. Le cœur en vrac. Élise s'effondra sur le canapé. Sanglotant, j'ai merdé. Cora. La collègue. C'était rien. Une erreur. Je l'aime encore. Coralie. Partagée entre la fureur et la tendresse fraternelle. Posa une main sur son épaule. Il souffre. Élise. Laisse-lui du temps. Lucie arriva pile au mauvais moment, trouvant les 2 sœurs enlacées dans un chaos émotionnel. Elle salua Élise d'un baiser distant, puis s'éclipsa dans la cuisine pour préparer du thé. Mais la soirée bascula quand Antoine rentra. Ivre et hilar, flanqué d'un collègue. La vue d'Élise le fit Jeannette. Toi. Ici. Le collègue, sentant la tempête, s'évanouit discrètement. Antoine tituba. Puis explosa. Tu viens me supplier maintenant? Après m'avoir jeté comme une merde? Élise se leva. Les larmes coulant. Pardonne-moi. On recommence. Ce qui suivit fut un ouragan de mots, accusations, promesses brisées, souvenirs douloureux. Coralie et Lucie observaient depuis l'angle de la pièce, main dans la main, invisible et pourtant au centre. Antoine, dans un élan de rage, attrapa le polaroid et le déchira en 2. C'est fini, hurla-t-il. Je veux plus de cette vie-là. Élise s'effondra. Et Coralie, impulsivement, la serra contre elle. Pour la première fois depuis des années, les sœurs pleurèrent ensemble. Un deuil partagé pour l'illusion d'une famille parfaite. Lucie, sentant la fissure, murmura à Coralie, on sort d'ici. Elles laissèrent Antoine et Élise à leur confrontation, descendant dans les rues mouillées de Barcelone. Sous un auvent, abritées de la pluie, elles s'embrassèrent avec urgence, comme pour sceller leur alliance. Je t'aime, souffla Lucie. Peu importe le chaos. Coralie, le cœur gonflé, répondit, et moi? Je te choisis. Toujours. Mais le chaos n'était pas fini. Au petit matin, un message d'Antoine, elle est partie. Et j'ai tout gâché. Désolée pour le bordel. Coralie soupira, rangeant son téléphone. Le beau-frère hétéro avait besoin d'un toit. Oui, mais c'était son propre monde qu'il fissurait. Les jours suivants furent un an démêlage. Comme défaire un nœud marin usé par les embruns. Élise avait repris l'avion pour Paris, laissant derrière elle un sillage de promesses non tenues et de regards implorants. Antoine, lui, errait dans l'appartement comme un fantôme, alternant silence lourd et explosions sporadiques. Je l'aimais. Tu sais, marmonnait-il en fixant le vide.
Un café froid entre les mains. Mais c'était toxique. Comme du poison sucré. Coralie, épuisée par le rôle d'arbitre involontaire, hochait la tête sans conviction. Son esprit ailleurs avec Lucie. Dans les cafés ombragés de Gracia. Où elle parlait d'avenir. De voyage en Andalousie. De toiles qu'elle peindrait ensemble. Lucie devint son refuge absolu. Elle passait des après-midi entières dans l'atelier de Coralie. Lucie posant pour un portrait, assise sur un tabouret. Les jambes croisées. Un rayon de soleil filtrant à travers les volets pour caresser sa peau pâle. Tu me rends immortelle. Plaisantait-elle. Tandis que le pinceau de Coralie traçait les courbes de son cou. Les fossettes de son sourire. Ces moments étaient des bulles de grâce. Des interludes romantiques où le monde extérieur Antoine. Élise. Les ombres familiales s'effaçaient. Pourtant, même là, la réalité s'invitait, un appel d'Élise. Suppliant Coralie de raisonner son ex-mari, un regard fuyant d'Antoine quand il surprenait leur rire complice. Un soir, après un dîner tendu où Antoine avait à peine touché à son assiette de fideuà, il craqua. Assis à la table, les mains tremblantes, il avoua, je vous envie. Les filles. Pas juste votre amour. Mais votre liberté. Moi. Je suis coincé dans ce rôle de mec hétéro. De pourvoyeur. De tout sauf moi-même. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Coralie échangea un regard avec Lucie. Incertaine. Était-ce une confession? Ou le prélude à une tempête plus grande? Lucie, avec sa sagesse intuitive, posa sa main sur celle d'Antoine. La liberté. C'est un choix. Qu'est-ce que tu veux vraiment? Antoine baissa les yeux. Et ce qu'il murmura ensuite figea l'air, je crois que... J'ai toujours su. Au fond. Que j'étais pas comme les autres. Le silence qui suivit fut assourdissant. Coralie sentit son estomac se nouer non par choc, mais par une compréhension soudaine, douloureuse. Son beau-frère hétéro, ce pilier macho, n'était peut-être pas si droit qu'il y paraissait. Lucie, les yeux écarquillés, murmura, raconte-nous. Et Antoine parla. Pour la première fois, des attirances refoulées à l'adolescence. Des nuits solitaires à fantasmer sur des collègues masculins. La panique qui l'avait poussé dans les bras d'Élise comme un bouclier. J'ai menti à tout le monde. À elle. À moi. Et maintenant? Je sais plus qui je suis. Coralie. Touchée malgré elle. Se rappela ses propres tourments, les nuits parisiennes à cacher ses baisers volés avec des filles du lycée. La fuite vers Barcelone comme un exil salvateur. T'es pas seule, dit-elle doucement. Mais ça va faire mal. Le chemin est long. Lucie hocha la tête. Et pour la première fois, le trio se transforma, non plus intrus et hôtes, mais âmes blessées en quête de vérité. Antoine pleura. Et Coralie l'étreignit un geste fraternel. Libérateur. Mais la révélation porta ses fruits amers. Le lendemain, Élise débarqua sans prévenir, armée d'un billet retour et d'une détermination farouche. Elle trouva Antoine en train de trier ses affaires. Un magazine queer ouvert sur la table, un cadeau discret de Lucie. Qu'est-ce que c'est que ça, siffla-t-elle. Le visage déformé par la trahison. Antoine, pâle, tenta d'expliquer. Mais les mots se heurtèrent à un mur de fureur. T'es gay? Et moi? J'étais quoi? Un alibi? Hurla Élise, jetant le magazine par terre. Coralie intervint.
séparant les deux comme on sépare des amants maudits. Laisse-le respirer. Élise. T'as pas le monopole de la douleur. La dispute éclata en un feu d'artifice destructeur, Élise accusant Coralie d'avoir perverti son mari. Invoquant leur enfance commune comme un bouclier moral, Antoine défendant sa sœur dans un sursaut de courage. Avouant enfin ses doutes à Élise. Lucie. Témoin silencieuse. Glissa un mot à Coralie, c'est le moment. Choisis ton camp. Et Coralie choisit, elle prit la main d'Antoine, le tirant vers la porte. Sors d'ici. Respire. On est avec toi. Élise. Brisée. S'effondra sur le sol. Sanglotant, vous m'avez tous trahi. Dehors. Sous le ciel plombé de Barcelone. Antoine marcha comme un somnambule. Coralie et Lucie à ses côtés. Ils s'arrêtèrent à un bar minuscule. Commandèrent des verres de muscat. Merci. Murmura-t-il. Pour la première fois. Je me sens. Vu. Lucie sourit. Levant son verre, à la vérité. Et à ceux qui la portent. Mais Coralie. Enivrée par l'adrénaline. Sentit une faille, Élise était sa sœur. Chair de sa chair. Avait-elle trahi le sang pour l'amour choisi? Les tensions s'amplifièrent. Antoine commença à explorer, des rencontres en ligne. Timides et secrètes. Des soirées dans des bars gays du Raval où il rentrait tard. Les yeux brillants d'émerveillement et de peur. Coralie l'encourageait. Mais chaque pas de lui creusait un vide chez elle. Lucie remarqua la distance grandissante. Tu t'éloignes? Ma chérie. C'est lui. Maintenant? Coralie nia. Mais la graine du doute était plantée. Une nuit. Après une dispute avec Antoine qui avait renversé un vase précieux en rentrant ivre. Elle craqua dans les bras de Lucie, je voulais juste aider. Pas devenir sa mère? Sa confidente? Son ombre? Lucie. Patiente mais lasse. Répondit, l'aide a un prix. Et le nôtre? C'est notre intimité. Leur réconciliation fut ardente. Un corps à accent grave corps sur le lit défait. Où chaque caresse effaçait les fantômes. Mais le lendemain. Un appel d'Élise, je reviens. Pour de bon. Et cette fois. Je le reprends. Le ton était froid. Calculateur, une menace voilée. Le climax survint lors d'une fête de quartier. Une sardana improvisée dans les rues étroites. Antoine, encouragé par Coralie, y alla avec un nouveau ami, un danseur catalan aux yeux sombres. Élise surgit au milieu de la foule. Comme sortie d'un cauchemar, elle avait appris pour la sortie. Et accusa Antoine publiquement de déshonorer leur mariage. La musique s'arrêta net. Les regards se tournèrent. Antoine, humilié, balbutia, c'est fini. Élise. Laisse-moi vivre. Mais elle se tourna vers Coralie. Le doigt accusateur, c'est toi. Tu l'as poussé à ça. Avec tes idées tordues. Lucie. Voyant la rage monter. S'interposa, arrêtez. C'est son chemin. Pas le vôtre. Une gifle partit Élise. Incontrôlable. Frappa Lucie au visage. Le temps suspendit. Coralie. Un hurlement primal dans la gorge. Attrapa sa sœur par les épaules, sors de nos vies. Tu n'as plus rien ici. La foule murmura. Et Élise, réalisant l'horreur, recula, les yeux emplis de larmes. Vous êtes des monstres. Cracha-t-elle avant de fuir dans la nuit. Antoine, dévasté,
Serra Lucie dans ses bras. Pardon. Tout ça. À cause de moi. Mais le geste. Innocent. Alluma une étincelle de jalousie chez Coralie irrationnelle. Viscérale. Était-ce la fin de leur fragile équilibre? La gifle d'Élise laissa une marque rouge sur la joue de Lucie. Mais ce fut le cœur de Coralie qui saigna le plus. La nuit de la fête. Ils rentrèrent en silence. Le trio brisé errant dans les ruelles sombres comme des âmes en peine. Antoine s'excusa 1000 fois, offrant une poche de glace à Lucie, qui refusa d'un sourire stoïque. Ce n'est rien. Juste un bleu de plus dans la collection. Mais Coralie, bouillonnante, claqua la porte de la chambre, laissant Antoine seul avec ses démons. Allongée contre Lucie, elle pleura en silence, la tête sur son épaule. J'ai tout gâché. Ma sœur. Elle me déteste maintenant. Lucie caressa ses cheveux. Sa voix un murmure apaisant. Non. C'est elle qui s'est perdue. Toi. Tu as sauvé Antoine. Et nous. Leur étreinte se fit plus intime. Un refuge charnel contre la tourmente, lèvres qui se cherchent. Mains qui explorent. Souffle mêlé en un rythme lent. Presque sacré. Dans l'obscurité. Coralie redécouvrit la tendresse de Lucie, cette femme qui avait transformé sa vie en un roman vivant. Page après page de passion et de vulnérabilité. Je t'aime au-delà des mots. Souffla-t-elle au creux de son oreille. Lucie rit doucement, et moi? Je t'aime dans les silences. Le matin apporta une trêve fragile. Antoine, les yeux cernés, prépara un petit déjeuner catalan, pain grillé aux tomates, jambon serrano, et des œufs brouillés maladroits. Je pars aujourd'hui, annonça-t-il d'une voix ferme. J'ai trouvé un petit appart à Tarragone, près de l'usine. C'est pas le luxe, mais c'est à moi. Coralie sentit un poids se lever, mêlé de tristesse. Tu vas nous manquer. Le beauf. Il sourit. Pour la première fois sincère, et vous? Les reines de Barcelone? Vous m'avez sauvé. Pas juste un toit, une vie. Lucie, la joue encore légèrement enflée, leva sa tasse, à de nouveaux débuts. Et à l'authenticité. Ils mangèrent en évoquant l'avenir, Antoine envisageant une thérapie. Des sorties avec son danseur, Coralie et Lucie planifiant un voyage à Séville. Pour danser le flamenco sous les orangers. Mais sous la table, la main de Coralie dans celle de Lucie était un serment, plus jamais de fissure. Pourtant, le passé n'était pas enterré. 2 jours plus tard, une lettre arriva à Élise, en bon vieux style français, préférant le papier à l'écran. Chère Coralie, je t'ai haï cette nuit-là. Mais c'était la peur qui parlait. Antoine m'a tout raconté. Au téléphone. Il est heureux. Enfin. Moi. Je dois guérir. Pardonne-moi pour la gifle. Pour les mots. Tu es ma sœur. Et je t'aime. Même si nos chemins divergent. Reviens à Paris un jour. Élise. Coralie relut les lignes. Les larmes brouillant l'encre. Elle montra la lettre à Lucie, qui hocha la tête. C'est un pas vers la paix. Antoine partit dans l'après-midi. Un camionnette brinque-ballante chargée de cartons. Sur le seuil, il serra Coralie dans ses bras, une étreinte maladroite, fraternelle. Merci pour le toit. Et pour m'avoir montré que l'amour n'a pas de genre. Puis, à Lucie, et toi? Prends soin d'elle. Elle est têtue comme une mule provençale.
Ils rirent. Et quand le véhicule s'éloigna dans la circulation dense, Coralie sentit un chapitre se clore. Le beau-frère hétéro, ou plutôt l'homme en quête, avait trouvé son chemin. Les semaines suivantes furent une renaissance. Coralie plongea dans sa peinture, achevant le portrait de Lucie, une œuvre magistrale, exposée dans une galerie du Born, où les critiques saluèrent l'intimité brute d'un amour féminin sous le soleil espagnol. Lucie, fière, organisa une vernissage intime, cava, Olive, et des amis queer venus de toute la Catalogne. Antoine envoya un texto, succès total. Je suis fière. Et premier date réussie. Visage souriant avec Urieur, Coralie sourit, répondant avec une photo de la toile. Mais la vraie catharsis vint sur la plage de la Costa Brava. Cet automne doux où les touristes s'estompaient. Coralie et Lucie marchèrent pieds nus sur le sable froid, le vent portant l'odeur de pain et de sel. Tu te souviens de notre première fois ici, demanda Lucie, s'arrêtant pour ramasser un coquillage lisse. Coralie acquiesça, un pique-nique improvisé. Des rires étouffés par les vagues. Leur premier « Je t'aime » murmuré sous les étoiles. C'était le début, dit-elle. Et maintenant? Lucie se tourna, les yeux brillants. La pluie fine commença à tomber, comme un voile bienveillant. Maintenant, c'est l'éternité. Elles s'embrassèrent alors, sous l'averse, leurs corps se moulant l'un à l'autre dans une danse instinctive. Coralie, 35 ans, cheveux noirs fouettés par le vent, sentit la force de cet amour cassé achetine dans sa profondeur, romantique dans sa simplicité, humain dans ses cicatrices. Lucie, 32 ans, blonde et radieuse, était son encre, sa muse, sa vie. Le soir, de retour à l'appartement, elles burent du vin rouge en écoutant du Édith Piaf, un hommage à leurs racines françaises. À nous, trinqua Coralie. À nous, et à ceux qui nous ont menés ici. Même les tempêtes. Lucie posa sa tête sur son épaule, surtout les tempêtes. Elles forgent les âmes. Des mois plus tard, une carte postale d'Antoine, lui et son partenaire, main dans la main à Madrid, visitant le Prado. La vie est belle. Merci pour le début. Élise appela un soir. La voix apaisée, je sors avec quelqu'un. Une femme. Qui l'eût cru? Coralie rit. Des larmes de joie aux yeux. La famille, fracturée, se recomposait en mosaïque inattendue. Et ainsi, dans les ruelles de Barcelone, sous le ciel changeant de l'Espagne, Coralie et Lucie vécurent leur amour non pas comme un conte de fées, mais comme une symphonie humaine, avec ses dissonances, ses crescendos, et sa mélodie persistante. Le beau-frère avait eu besoin d'un toit, elle, d'un miroir pour y voir leur propre force. Le déroulement, imprévu, n'en fut que plus beau.